Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan saya, teman-teman. Salam sejahtera buat kita semua. Ini saya mancing lagi. Ini apa namanya? Masih daerah yang sama ya. Ini sepatnya belum habis-habis juga di sini. Ini besok kayaknya udah mau ganti joran. Jorannya pun udah kacau nih, hancur. Semuanya saya harap baik ya, baik-baik saja dan tak kurang satu apapun. Saya doakan buat teman-teman. Saya juga begitu. Sebenarnya ini ada joran, ada dua. Saya pakai ini aja, ini yang sering dapat joran legend nih, joran dengan lama. Jadi gitu kita teman-teman. Spot yang kemarin saya mancing itu banyak ikan gabusnya. Saya menghindar dulu, coba nih spot yang baru. Mudah-mudahan menghasilkan. Yuk, nggak memperpanjang komentar, saya ini langsung aja teman-teman. Ikan pertama teman-teman, lumayan. Iya mari dong, mantap surantap. Naik ikan kepar, teman-teman, lumayan.
Mantap surantap. Idong mari dong. Aduh, berat kali hari ini. Alhamdulillah naik dia. Mantap surantap.